السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد أبي القاسم الأمين المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وأهل بيته وعلينا أجمعين، أما بعد. Sè abdhina amolja'aghi para habaib, khususèpon Hadratal Habib Quraisy Al-Khirit, jhughânan para ulama, para masyayikh sè akompol è majlis sè insyaallah penuh barokah malem arè samangkèn. Hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah. Yang terhormat Bapak Kepala Desa beserta sadhâjâ aparaturèpon. Yang terhormat tuan rumah sekeluarga, kita doakan sè samangkèn aghâdhuwân hajat kaangghuy alaksana'aghi walimatun nikah. Malar moghâ mantan sè kaduwâ dhâddhiyâ jhudhu bâris dhunnya akhèrat, sè sakinah, mawaddah, warahmah. Tor malar moghâ tuan rumah sakeluarga sè samangkèn ka'dinto aparèng sedekah dhâddhiyâ lan-jhâlân salamet. Salamet è dhunnya, salamet neng akhèrat. Kaulâ ajunan sadhâjâ sè hadir panèka, malar moghâ sareng Allah Ta'ala èpadhâddhiyâ orèng-orèng sè parajju ka Allah. Alhamdulillah, malem samangkèn bhâdhân kaulâ sareng ajunan èpakompol sareng Allah è dhâlem sèttong majlis kaangghuy noro' ngabhunga. Karna mangkèn tarètan kaulâ bân ajunan ampon lastarè alaksana'aghi sèttong ibadah wa'-towa'an. Bâdâ ibadah po-seppowan. Sabellum bâdâ ibadah sholat, panèka ghâllu. Karna ka'dinto èmolaè dhâri aba ummi kaulâ ajunan è sowarghâ. Èngghi ka'dinto bab pernikahan. Maka dhâri ka'dinto kaulâ ajunan malem arè mangkèn sè akompol ka'dinto noro' bhunga, malar moghâ bhungana ka'dinto nambâ'âna kaberkahan acara malem arè mangkèn. Aponapa para bapa', para èbhu? Dhân kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto sè parlo èkaghâli, rèng Islam padâ Islamma ka'dinto andi' bânnya'-bânnya' tatakrama. Sala sèttong tatakramana kapadâ Islamma, mon bâdâ bhâlâ, mon bâdâ tatangghâ, mon bâdâ tarètan padâ Islamma panèka bhunga, abâ' jhughân noro' bhunga. Nèka sèpa'. Sè ta' sèpa' panèka ponapa? Bâdâ tarètanna bhunga, pas kè' tabu'. Èngghi? Bâdâ tarètanna sukses, pas pelengngen. Nèka nyamana panyakèt èkaghâbây dhibi'. Wah, dhi-budhina nyangka orèng jhâ' abâ' sakè' panèka kèng karna èsèrèpo orèng. Bânnè èsèrèpo orèng, èsèrèpo dhibi'. Bhender? Maka kaulâ bân ajunan malem arè mangkèn, tuan rumah ka'ènto bhunga. Tuan rumah mangkèn mapaddhâng kabhungaan kadhi ka'dinto. Sampè' kaulâ bân ajunan èyatorè hadir, berarti kabhungaan ta' èkadhibi'ina sareng tuan rumah. Èkabânnya'na. Sè asal panjhennengngan mungkin saporana ta' bisa ngonjhâng Majelis Sholawat Al-Baijuri, mangkèn ngampong ka tuan rumah. Èngghi? Sè asal ta' patè tatemmo bân kalèbunna, mangkèn ghâruwa bâdâ. Sè asal ngonjhânga Musleh, ompama. Jhâ' ghun ompama. Sè asal ngonjhânga Musleh, ghi' osa long-mapolong biaya. Karna bânnè pagghun ngonjhâng orèngnga malolo, ghi' osa siap terop. Dhâ'ârân, tempat sè luas, ompama. Mangkèn ta' osa, ta'. Ampong, hadir, toju'. Ollè èlmo? Ollè. Ollè barokah? Jelas di kompolan panèka. Anapa? Al-barakatu fil jamaah, barokah nèka èsèlèn bân Allah nèng è dhâlem kennengngan sè along-polong kabhâghusân. Dhâddhi pastè kaulâ bân panjhennengngan malem arè mangkèn ka'dinto ètèbâni barokah karna along-polong è dhâlem sèttong kabhâghusân. Pastè. Barokah nèka ponapa? Barokah ka'dinto aropa'aghi ma'na aslina bhârâng tamba. Sè asal saè, atamba saè. Sè asal orèng ka'dinto atèna bersè, insyaallah atamba bersè. Sè asal ana'na ka'dinto para rabu ampon la saè, la not-nonot, atamba saè. Terros begitu, mandhâr èparèngngaghiyâ kabbhi. Dhâri sèlèna ka sampèyan. Dhâr tadâ' sè palopot. Amin ya mujibas sa'ilin, termasuk ghulâ dhibi'. Ta' du'aaghi malolo, mènta kèya. Mènta bonus kèya. Nèng sampèyan ollè, wah, dhâggi' ghulâ ta' ollè. Tapè, ya, boleh tapè nè, jhâ' pon. Mon adu'aaghi bhâghus ka orèng laèn, jhâ' pon bâdâ malaèkat è seddhi'na. Ma' bâdâ panggung abuk-lubuk. Dhâddhi ghulâ ngoca' bâdâ malaèkat è seddhi'na langsung abuk-lubuk. Enggak, malaèkat abuk-lubuk. Dhâddhi bâdâ malaèkat è seddhi'na, ka'dinto pas adhâbu, "Bâ'na dhâr dâ' iyâ kèya." Dhâddhi mon adu'a ka orèng, "Malar moghâ ka'issa' dhâri parèngna salamet." Malaèkat pas adhâbu, "Bâ'na dhâr salamet kèya." "Malar moghâ ka'dissa' dhâr sajâna jhâjâ." Malaèkat pas adhâbu, "Bâ'na dhâr jhâjâ kèya." Kèng sènga' jhâ' ngoca'an, "Mandhâr tompessa." Sènga' pengumuman. Mon duwâna rèng kalebbengan, apa? Kalebbengan. Mon duwâna rèng kalebbengan nèka belum tentu mandhi, kan? Anapa? Nèka segghut lècèk. Segghut ingkar janji. Janji ndak pernah ditepati. Sering PHP, pemberi harapan palsu. Julud. Dhâng-kadhâng segghut abhântaan orèng, bhender? Dhâng-kadhâng mon parappa'na cermet abâi-ghâbâi bhântaan orèng, bhender? Aghâbâi jhâjhân nyaman. Arèya aghâbâi bhânta. Betul? Malarat samangkèn. Kèng mangkèn nèka mon du'ana malaèkat pastè mustajab. Dimma jhâ' tadâ' dhusana? Sarèn ta' sarèn? Ta' sarèn. Saè. La katondu sè bâbâ rè. Sarèn ta' sarèn? Saè. Jhâ' sarèn ka saè, jhâu nè. Malaèkat nèka ta' sarèn. Bânnè ta' saè, ta' ro-karowan ongghu rè. Nèng Dulmawi rè. Ta' ro-karowan ongghu. Dhâddhi ta' sarèn, malaèkat nèka ta' sarèn, kaulâ bân sampèyan ngèdhâ. Sampè' ail-jail ta' ètemmo karowan. والملك الذي بلا أب وأم، لا أكل لا شرب ولا نوم لهم. Malaèkat ta' andi' aba, ta' andi' ummi. La akla, ta' adhâ'âr, wala syurba lahum, bân ta' ngènom. Ghân ta' sarèn bhâi, ollè ta' dhâ'âr, ta' ngènom. Bân tidak ada yang melanggar. لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. Malaikat itu tidak pernah bermaksiat, tidak pernah durhaka kepada Allah dan selalu melaksanakan perintah Allah. Mon kaulâ bân sampèyan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tèdung ghâllu. Hayya 'alas shalah. Pettè' roko'na. Bânnè sè abhâjâng lagi. Merukut. Dâ' tao mon binè'an, rèng binè'an segghut ta' ngennèng bhâjâng rowa. Mon rèya jhâ' la-pola, ghi. Ta' toman ta' ngennèng abhâjâng, jhâ' ghi' ta' to kalowaran dârâ, jhâ'. Mon ta' kèng mènjhên. Bhender? Mandhâr padâ dhâddhi orèng taat. Amin. Berarti mon manossa panèka bârâs. Bânnè ghun bârâs, bèrès. Bârâs bân bèrès. Mon tatangghâna andi' kabhunga'an, maka orèng ghânèka jhughân noro'. Satarètanan padâ Islamma padâ bân bhâdhân. Bilâ nyo'-nyo' sèttong, sakè' sèttong, noro' sakè' kakabbhi. Soko sè tatandhung, dhâs arè-dhârâ, sè tegghu' pokang. Bânnè sokona, pokang. Padahal sè tatandhung jempolla. Aduh, colo' ta' noro' tatandhung, noro' aserro. Bhender? Ma' lebur ka Jamsil. Lap-èlap dât-ngodât. Arè sè server bân matinggal kabbhi rowa. Pokok la padâ kat-sepakat. Dhâddhi tatandhung, nyo', nyo'. Ah, cè' colo' ta' noro' tatandhung. Ta' noro' arè-dhârâ, jempol sè adhârâ. Cèthak pas noro' pelengngen. Ya arapa? Ghun bâdâ sè meller. Arè tatandhung, dhut. Cèthak nyo'-nyo'. Tanang noro' kèya. Pas colo' noro' aserro. Wuh, jâgâ kabbhi ponan satarètanan nyo'-nyo'. Bâdâ sèttong cè' mellerra. Ngèdhâ kadhibi'. Apa ndak bahaya, ta'? Aduh, ya Allah, wah ngèdhâ. Ngerrok. Wah lola. Jhâ' ghellâ' ta' tao. Pas èsuntik bi' dokter. Des. Anti nyeri. Antibiotik. Ngèdhâ, Pak. Sè laèn kan la nyaman, la. Ngèdhâ. Apa? Jâgâ. Cè' mellerra ongghu. Dhâddhi mon mon bâdâ orèng, saporana. Mon bâdâ orèng kapalangan, salaèn jâgâ, ngèddhâ. Bilâ orèng la tèdung kabbhi, jâgâ. Pas ghi' ajâgâ'ân orèng sè tèdung, la berarti padâ bân rowa. Pon kaulâ matora ka mantan anyar. Sè kaduwâ, nèka padâ bân bhâdhân sèttong sènga' mon sè binè' sakè', sè lakè' kodhu harus arassa'aghi sakè'na. Sènga' mon sè lakè' sossa, sè binè' kodhu arassa'aghi sossana. Nèka nyamana empati dan simpati. Karena bilamana kita empati kepada orang lain, simpati kepada orang lain, maka suatu saat ketika kita membutuhkan orang lain tanpa disuruh, pasti kaulâ bân panjhennengngan akan èbhânto bân orèng laèn. Mangkana kalimatta ngangghuy wazan tafa'ala, ay lil musyarakah. Ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan. Ca'èpon, kaulâ bân sampèyan ka'dinto èpakon sareng Allah. Ayo salèng abhânto. Nah, salèng. Musyarakah. Harus sama-sama aktif, salèng abhânto è dhâlem kabhâghusân bân katako'an, bân sènga' jhâ' salèng abhânto è dhâlem urusan dhusa bân bermusuhan. Maka mantan sè kaduwâ, ngèrèng, dhâlem urusan kabhâghusân bân dhâlem urusan tako' ka Allah, saling membantu dalam ibadah, saling membantu dalam kehidupan bersosial bân masyarakat, ka'dinto penting. Karena satu sama lain saling membutuhkan, karena salah satunya ada yang memiliki kekurangan, akan diisi oleh yang lain yang memiliki kelebihan. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Tuan rumah mangkèn ta' bisa apidato, memiliki kekurangan. Kaulâ sè apidato. Musleh selaku sè tao apidato memiliki kekurangan. Napa? Bhuto onjhângan. Èonjhâng bân tuan rumah. Kan begitu, kan? Yâ, kaulâ bân sampèyan sènga' jhâ' ghâ'-ghâ' pagghun bhuto ka orèng laèn, bhender? Nèka pa'-bapa' sadhâjâ nèka bhuto ka binè'an, binè'an bhuto ka lakè'an. Bapa' nèka èparèngè kakorangan tidak bisa melakukan aktivitas lebih dari satu dalam satu waktu. Èssè bân binè'an. Binè'an nèka bisa alaksana'aghi kagiatan apèt-rampèt nèng sèttong bâkto. Ngembhân ana', arowa. Negghu' bung-kembungan. Duwâ' la. Pas ghi' ngajhi, ngèdingngaghi kaulâ. Ana'na atolè, pas ngoca', "Mellè pentol." Iyâ. Bârâmpa bighi, jârèya? Mon bapa', soro negghu' bung-kembungan, èpaleddhu' kadâ'. Ta' bisa. Maka rèng binè' sè bisa. Nèka nyamana istilana orèng binè' nèka multitasking. Bisa melakukan banyak kegiatan dalam satu waktu. Rèng lakè' memiliki kelebihan apa? Segi fisik. Rèng binè' lemmes. Rèng lakè' ghârâ. Ghârâ campor lemmes, ngandung. Bah, ngoca' apa, ko'? Bhender? Bah, mon ghârâ padâ ghârâ, entar ngatokar, ah. Lemmes padâ lemmessa. Bah, pabâli. Lemmes bâdâ lemmes, sè tako' èpabâliyâ. Èghâbây apa? Èghâbây lato-lato. Èpathak-kathèk kèra rowa. Dhâddhi, ya, apa enta apa kok kana'? Jhâ' rèng rè bânnè holan. Bang, rè-bâri' pon èbhisan ana' sè apidato, ghi? Èngghi. Èbhisan ghulâ sè apidato. Kaduwâ, iyâ, rè. Boro. Buru ka roma kabbhi. Itu enta apa jâ. Kèngèng. Ya, biyasa, sampèyan, mon ghulâ nèka, anu, fan-na sè wa-towa rèya. Bâgiyân sè wa-towa nè fan-na ghulâ. Mon sè dâ-ngodâ, ghuru, dhi' ghulâ sè rè-bâri'na, ghuru. Bâgiyân nè'-binè' dessa. Mon satèya wa-towana la padâ dâ' kotondo dâ' iyâ, ro. Ka ghulâ. Mon sè dâ-ngodâ la ta' kèra paraddhu ka ghulâ, ghulâ la towa ghâllu. Dhâddhi bâgiyân sè wa-towa nèka, sasama towana, sasama la para' molèya rèya. La para' wa inna insyaallah bikum lahiqun akan menyusul. Èghâbây sango patè ka ghulâ. Pon, lanjut. Secara fisik, bima faddalallahu ba'dahum ala ba'd. Punya kekuatan fisik. Sè binè' tako'an, tampil sè lakè'. Jhâ' ko'-tako', bâdâ engko'. Betul, betul. Jhâ' sampè' bâdâ rok-ngèrok bâ'na. Langkahi mayat. Engko' andi' sanjhâta. Engko' andi' jurus. Moso dimma bhâi. Engko' andi' jurus. Apa? Langkah seribu. Buruwâ. Ya, kan ghulâ bân sampèyan nèka makè angko jhâ' arep-ngarepan bâdâ moso, ka. Ini tata krama dalam Islam. La tatamannau liqa'al adu, fa idza laqitumuhu fatsbutu. Empèyan jhâ' bur-lebur ngarep bâdâ moso, jhâ' pas ngoca', "Ko' ghâtel tang bugik ambi' ta' èsabâ' arè'," ompama la. Makè la tegghu jhâ' pas nèka. Kèng mon tatemmo bân moso, jhâ' buru, jhâ' mundur. Mayu. Kasemmeddhâng, buru, Pak. Lakona ghulâ. Ampon. Dhâddhi mon bâdâ sè binè' jhukemmè, pas tako' ka din-dhâddhin, sè lakè' jâgâi. Tako' din-dhâddhinna. Jhâ' dhâ-padâ. Ènte' ghâllu èdingngaghi. Nèka empèyan sè ngoca' bânnè Muslim. Mane ta' sadar, ro, jâ'. Torè, Pak, empèyan, Pak. Ta' nangkong, Pak. Empèyan nè korban dâri kassa'. Torè. Mon bâdâ ana'na empèyan mellèr, pas ngoca', "Ghâbâlâ ka eppa'na mèko." Apa ta' din-dhâddhin? Pas ngoca' ana', "La, la, Bu, la, Bu," ya. Kan tako'. Arèya, bâ'-abâ'ân jhâ' la èpadhâddhi din-dhâddhin ghi' dhi-odhi, bân. Empèyan kènè' sè ngoca'. Bhender? Wa' ta' la ngako? Provokator la ngako? Orèng èangghep ghi' din-dhâddhi. Parwana bânta man-nyaman, man-nyaman eppa'na lèbât. Bâdâ eppa'na. Kan din-dhâddhin. Kaulâ lakar parasaan, kèng la dâ' remma sanèka. Kaulâ polana sabbhâr, kaulâ. Jadi, kaulâ la rotor. Padahal kita itu diposisikan oleh ibu-ibu. Dhâddhi mon jhukemmè, èjâgâi. Ayo, apa? Bâdâ rèng matè anyar. Diem. Lawanna. Mayu. Kemmè patobuk. Patobuk kemmè. Ghun din-dhâddhin makè tello' marèn bhentengngaghi. Aduh, ya Allah. Pakemmè sè binè' cer-kelecceran. Pas aroko' sè lakè'. Aroko'. Kokosè mabungkol. Puk. Pangoca' sè lakè', "Kalowar mon satèya. Mon terro ta' matè du kalè bâgiyân din-dâddin." Ma' kopa', bân, Cong, sè ngateppa' keppa'an, Cong. Aduh. Tako' din-dâddin, ta' kèra kalowar. Sè binè' senneng. Aro hebat nyamana rèng lakè' hebat. Jempol empa', kèng sè patawa di bâdâ bâbâ. Empa'. Hebat. Kèng sè lebur apa? Bâdâ rèng lakè' jhukemmè wah jâgâ'ân sè binè'. Rèng lakè' apa, cè'? Ayo ra ko' kotorraghi ko' jhukemmè. Ko' la ghellâ' jhukemmè ko'. Apa? Aro sè matè laon aro tang kanca ro. Apa rèng lakè' tako' ka din-dâddin? Jhâ' bâ'-abâ'ân la padâ. Siya, mon can sè maca ayat kursi. Dhâri ngètèk, "Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun." Apa dhâ akressek kocèng, "Wa la ya'uduhu." Wa la ya'uduhu. Aduh, teppa-napa nonggu. "Wa bima anfaqu min amwalihim." Rèng lalakè' panèka para rabu, rèng lakè' nèka punya kehebatan. Apa? Nyarè bâlânjhâ. Mangkana ghi' lakè' nèka lebur ghâna nangghâ. Mon ta' ghâna nangghâ, lebur nèng è bârung kopi. Anapa? Malè nemmo parembhâghân. Du'aaghi, yâ, bi' ghulâ. Mala mangkèn, dhâr lancar rejekkèna. Dhâr soghiyâ kabbhi. Mantan sè kaduwâ dhâr soghiyâ. Kèng dhâr lambâ'â. Mon cerrè', do'a dicabut. Apa amin kabbhi, manjo? Kor la bâdâ apa amin? Bârâmpa nyen? Mangkana, ghulâ bân sampèyan sènga', jhâ' sampè' dâlem pèkkèran ghulâ bân sampèyan odi' bi'-dhibi' sèbâng. Enjân rèng-orèng nafsi-nafsi. Nafsi, sè binè', sè binè', sè lakè', sè lakè'. Ta' ollè. Sè binè' kodhu atoro' ka sè lakè', sè lakè' kodhu open ka sè, ghulâ patora. Ghulâ bân sampèyan nèka mon maca hadis, ngghi? Mon maca Qur'an, mon sè binè' kodhu maca kadhi ponapa akhlak rèng binè' ka sè lakè'. Paham? Mon sè lakè' kodhu maca kadhi ponapa kawâjibhânna rèng lakè' ka sè binè'. Sanèka lho, jhâ' bâli'. Dhâddhi mon rèng binè' maca, "Fassalihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafizallah." Wanita baik itu adalah qanitatun, orang yang tunduk, wanita-wanita tunduk. Hafizatun lil ghaibi bima hafizallah, menjaga diri. Ketika tidak ada anunya, tidak ada suaminya, menjaga diri, menjaga harta suami dan menjaga dirinya. Nèka para rabu, jhâ' bâca rèng lakè', ghânèka bâca rèng, paham? Sè lakè' ghâruwa tekko, "Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa' bima faddalallahu ba'dahum 'ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim." Nèka nèng lakè' ghânèka. Dârma melindungi dan memberi nafkah. Paham? Melindungi dan memberi nafkah. Nèka bâca sè lakè'. Sè binè' bâca dârma sè tundu'â. Ghâghâ. Mon sè binè' macanèn sè lakè', sè lakè' macanèn sè binè', bârâmma? Salang tuntut bân salang tuding. Bâ'na sala, bâ'na sala, bâ'na sala. Bilâ, bâh, kemma sè bhendher? Ta' bisa, Ka'. Mon bâ'-abâ'ân nèka ajâgânin orèng malolo, kaloppaè ka kawâjibhânna abâ'na dhibi'. Jelas? Tapè mon abâ' la ampon ajâgâ abâ' dhibi', Dâ' remma sè bhâghussa dâ' ka orèng laèn, dâ' remma sè ghâghâ ka orèng laèn, dâ' remma abâ' ka'dinto sè tarèsna ka orèng laèn, bellas ka orèng laèn. Ta' osa soro orèng pagghun tarèsna bân bellas ka abâ' dhibi'. Orèng odi' padâ bân tep-koteppan. Ngotep panèka ngatep ka aèng. Nèka mon bâlikèra nè'-kènè', palèng ghun dâpan, pes. Tapè mon ngala' bâto sè cè' rajâna, pas èpajhendhâr dâ' ka songay, maka bhâkal mandi ghulâ bân sampèyan. Padâ bân tep-kotep kan ka tembok, semakin èpasanta', semakin dâpa'an ka'dinto semakin nyo'-nyo', mencul. Paham? Jelas? Maka rèng binè', wahai rèng binè', maka rèng lakè', wahai rèng lakè', kawâjibhânna empèyan pabhâghus. Sè binè' jhughân kawâjibhânna empèyan pabhâghus. Jhâ' ghâ'-jâghâ'ân apa kawâjibhânna sè lakè', sè lakè' jhâ' ghâ'-jâghâ'ân apa kawâjibhânna sè binè'. Ayo, lakonè masing-masing. Maka antar terjadi ka'dinto klop, sèpa', maka pas teppa', sala teppa', sèpa', sala sèpa', nyaman kaodi'ân. Ta' tèmbhâng salajâ. Sala ta' tèmbhâng salajâ, maka akan melahirkan generasi-generasi yang baik, generasi-generasi yang akan menjadi pemimpin-pemimpin masa depan. Sallallahu. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu. Allah. Sallallahu alaihi wasallam. Bersama-sama, ya Nabi, ya Nabi. Ya Rasul. Ya Habib, salam alaika. Salawatullah. Sekalian lagi, sallallahu, sallallahu. Para tarètan, salanjutta ghulâ matora ka panjhennengngan. Orèng nèka ampon mon kadhung dhâddhi bâbâtek, malarat sè aobâ'â kacuali usaha laonan, bhender? Sè lakè' nèka andi' bâbâtek ampon. Sè binè' nèka andi' bâbâtek. Kaangghuy klop, laonan. Mangkana kabin nèka ghâmpang dâ'-adâ'ân, malarat ka budina. Mon ghi' mantan anyar, sèpa', apa yang kau mau sudah aku tahu. Apa yang aku mau juga kau sudah tahu. Kenapa? Karena aku selalu bersemayam dalam relung hatimu. Can mattowana, pret. Tapè, bilâ la kadhung andi' ana', tong, duwâ', tello', sifat aslina kalowar, Pak. Jhâ' sè pegghellân kalowar, jhâ' sè manyèng kalowar. Jhâ' sakejjhâ' mon bâdâ masalah, abirbir ka bârâ', ka tèmor, ka dâjâ, ka lao', mokka'an jhâ'ina lakèna, mokka'an jhâ'ina sè binè'. Artèna, rahasia-rahasia dibuka, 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 dibuka. Padahal, barang siapa yang membuka rahasia istrinya, itu hakikatnya telah membuka aib pribadinya. Sebaliknya, barang siapa yang membuka rahasia suaminya, sama juga dia sudah membuka rahasia pribadinya. Kenapa? Satu sama lain saling membutuhkan. Istri itu adalah separuh jiwa laki-laki, laki-laki itu adalah separuh jiwa wanita. Tetep Afrika, rè. Dhâddhi kaulâ teppa' ka kassa', kaulâ mon ètorot, kèng pojhur èkabâlâ. Kassa' bârâ' ghi. Kèng alhamdulillah, kaulâ ghi' bârâs karna kaulâ ghi' onèng ka attas ka mabâbâ. Sampèyan nèng bâbâ, kaulâ nèng è attas. Panggungnga cè' lèbâr. Mantanna tadâ'. Mara sapa sè èssèna kana'? Waduh. Wahai para pemuda, siah, ghâllu ra. Èdingngaghi. Empèyan nèka mon ghi' ngodâ, ghi. Sè èkapèkkèr, ro sè man-nyaman malolo. Bhender? Èdingngaghi. Tadâ' sara sakalè. Kecil dimanja, siah. Remaja foya-foya. Dewasa kaya raya. Ghu'-lagghu' mon matè maso' sowarghâ. Arèya pagghun rè sè maghuliyân engko' dhâri kubur. Ya' la kalowar malaèkat dhâri. Jhâ' mon bâ'ân, Cong. Bâ'ân sè maghuli bâbâ. Ya, ya, sè ta' songko'an rè pagghun rè. Ya, mon bânjâng, bintangnga lakar jârèya. Sè mara polè paghuli, sèltè bi' ko'. Ko' èpangètèk, yâ. Tako' bâdâ jhârângkong è budi. Bân anggota geng apa? Wan. Dât-ngodâdhân nèka terro sè nyaman malolo. Mon parlo sè ollèya pèssè ta' osa malarat. Terro, yâ? Neng-neng. Nè'-kènè' ro'-noro'. Mon sè pentèng la bâdâ pentholla la neng-neng. Kèng wah tanya sè ka po-seppo, tanya. Ternyata odi' panèka pajhât kodhu berproses. Ghi. "Laqad khalaqnal insana fi kabad." Sungguh Aku menciptakan manusia itu dalam keadaan lesu, limpu, kaso. Dhâddhi, mèyan mon odi' nèng è kanto, Kalebbengan, Kecamatan Rubaru, adâ' sè ta' lesso, lesso kabbhi. Mara ko', Bu, atanya, Bu, ka mon, Bu. Neng-neng ghâllu. Kita apa dong udah lesso? Mara jawab. Sè nè'-kènè' jhâ' ro'-noro' bân ghi' ta' tao. Ko' atanya ka embu'en. Wahai para embu', empèyan lambâ' ghi' ta' andi' lakè, lesso ta' lesso? Lesso. Taro ghi' ta' andi' lakè, ta' lesso. Empèyan samangkèn la andi' lakè, lesso ta' lesso? Wah, jhân lessowan polè. Sip, yâ. So akal. Empèyan ghi' ta' andi' ana', lesso ta' lesso? Lesso. Dâ' remma sè ngandungnga. Ko' la marè apècet. Ko' la marè ngènom jamu rèya. Ma' ta' lem dhâddhi. Bhender? Sala andi' ana', lesso ta' lesso? Dhu katon dhu dâ' iyâ, ading ding ding. Sè nyettor ngèdhâ. Bah, kan sesama ta' ro-karowan, kan? Kan sesama ta' ro-karowan. Betul. Iyâ, ghi. Arè bâgiyân, sè bâgiyân tor-nyettor, ngèdhâ, Pak. Sè bâgiyân ebbang, ebbang, simpenan, tempat penyimpenan. Ya, ding, ding, ding. Bener? Sampè' lem-malem, ya Allah, bâjâna orèng ngèdhâ, sampèyan ta' ngèdhâ. Anan panas. Mon ca' ghellâ' bâ'ân rèya. Ècapo' panyakèt bâto'. Ghi' ngalèkè, "Adhu, panas, Dur." Kadhâng pas sabân. Sabân apa sabân tangis. Nangis kol 12 malem, sobbhu buru marè. Ya Allah. Pas orèng pas dâteng, "Wah, ngantok bân bâ'eng. Tang ana' nangis malolo." Kèng rajâ rejekkè bân bâ'. Ana'na jârèya nangis rajâ rejekkè. Iyâ, rejekkè nangis. Iyâ, ongghu, Pak. Iyâ, ongghu, iku pengalaman berarti. Sè ngoca' rejhekkèna angèn, ghini jhâ' rèng lesso-lesso paghi' ngoca', "Dhu, ghing bâ'na ghing rajâ rejhekkè." Iyâ, rejhekkè nangès. Padâ bân orèng sè sossa, ghuru, sossa curhat, curhat, curhat. Wah, bâdâ sè ngoca', "Dinah, pasabbhâr. Pajhât la dâ' iyâ orèng odi'." Wah, ngoca', "È dimma bhungkana sabbhâr?" Jadi, kok ma' terro mènta ranca'an, nè? È dimma bâdâ sabbhâr aca'-ranca'? Sabbhâr nèka adalah berangkat dari kesiapan jiwa, kesiapan psikis, perasaan kita bisa nahan apa enggak. Kaulâ bân sampèyan nahan emosi, bisa nahan apa enggak? Kalau bisa nahan, berarti itu adalah sabar. Dan orang sabar ternyata ghânjhârânna ka'dinto, bânnè namong 10, bânnè namong 70, bânnè namong 700. "Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab." Orang-orang sabar itu akan disempurnakan pahalanya, ganjarannya, balasannya, bighairi hisab, dengan tanpa ada hitungan. Èpaampos bân Allah. Mandhâr ollèya. Sampèyan èsoro sossa malolo bâkto lesso, tahan. Sossa'an nompo', ra'-kora'an. Wah, dâteng Al-Mukarramun. Ngisru, ngisru, wah, dâteng Al-Mukarramun, wah, ngoca', "Messa' nasè', ko." Aderres, aderres, malolo. Nolongè ta' nolongè. Kaulâ tanya messa' ta' messa'. Jawab la bhâr-sabbhâr. "Messa' pon, èyatorè sadhâ'âr." Tenang. Lakè' wah ngakan. Ngakan. Wah, la ollè pentol la. Sè lakè' la ollè pentol. Ngakan. Pas ngoca', "Ko' ghâbâyyaghi tè, anga'." Kèmahan, langsung pas èjâwâb, berbohong. "Èngghi," padahal è kantonè der, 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 der. Kan, wah, ghâbây tè. Kaloppaè patè bâli ghulâ. Ya kan manossa. Sabâ, jhâ' kabhuru, sossa'an nompok, ra'-kora'an nompok. Dâ' patè bâli ghulâ, jhâ'. Sabâ. Sassa polè. Wah, ngoca' sè lakè'. "Dâmma, bân?" "Apa polè, Ka'?" "Ko' èkèra kan moros, yâ?" "Ko' èkèra kan moros, bân, bân, yâ?" "Apa moros-moros bârâmma, Ka'?" "Arèya tè ma' adâ' ghulâna rèya. Mon rèng moros kan ènomè tè paka'." Dhi-budhina sè binè' pas ngoca', "Saporana, Ka', mangkèn bânnya' rèng kencing manis. Sampèyan jhâ' èghâbâyyaghi bân ghulâ sè bâkteng-bhâkteng sakonè', tèngghâl pasabbhâr. Tèmbhâng kencing manis, sampèyan." "Arapa mon kencing manis?" "Ta' ngèdhing kabhâr, Ka', sampèyan mon kencing manis padâ bân ambulan." "Apa ambulan jârèya?" "Nyambi rèng matè." Rèng ambulan bârâmma nyambi rèng matè, ka bârâ' ka tèmor nyambi rèng matè. Dhâddhi mon nyapo' jârèya berarti. Dhâr sèhadhâ kabbhi. Dhâr sèhadhâ kabbhi. Dhâr ta' ècapo' panyakèt. Alhamdulillah, mon can ranyèngnga sèhat kabbhi. Ghâghâ' rèya. Wah, aghellâ' ghi' abâli. Waduh, sè aghellâ' cekka' wa ta' abâli sakalè. Dan alhamdulillah, ghi' locèr ka attas kabbhi. Sip. Wan. Marèna ghulâ bâdâ sè matorraghiyâ. Nèka bab sè mungkin lebbi sangat penting èkaandi' kaulâ bân panjhennengngan sè ghun mèkkèrè bâ'-saabâ'ân. Ènggi? Bânnè sè mèkkèrè bâ'-saabâ'ân ghun bi'-dhibi' abâ', ènggi? Mangkèn mèkkèr. Kènè' sè nè'-kènè'. Ghânèka ghi' bhuto odi' 60 taon aghi' bisa. 70 taon aghi' bisa. Sèra, ana' ghulâ bân sampèyan. Sè dhâddhi malaèkat ghi' buru, Jo. Sè dhâddhi yonjon dâ' iyâ, ro. Dâ' masèrina, ro. Apa? Ya, bâdâ polè, wah. Bâdâ pemain ghi, ya, ya. Ani, bisa 70 taon aghi', bisa 60 taon aghi'. Nèka kabbhi sè nè'-kènè' nèka. Jâng-bâjângnga ghulâ bân sampèyan. Wah, jâng-bâjângan. Ana' nèka kan jâng-bâjângan. Dâremma maksoddhâ? Mon sè menyebabkan jâng-bâjângan loros, jâng-bâjânganna loros. Kèng mon nèka nondhu', bilu', noro' bilu'. Bhender? Eppa' nèka padâ bân sè negghu' rèya, bân embu'. Padâ bân sè negghu' emmèng. Ana'na èsonno. Dhâddhi bilâ eppa' ngoca', "Halo!" Wah, halo. Adâ' eppa'na sè mangoca', "Halo, loha!" Paham? Ma' sanèka ghi masalah. Ana' nèka napa can padâ ollè seppa' bân embu'. Dhâddhi kertas sè potè ètolèsè napa bhâi, ghuru napa can eppa' bân embu'. "Fa abawahu yuhawwidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi." Apa can eppa'an bân embu'na? Èpadhâddhiyâ aghâma Yahudi, terserah. Èpadhâddhiyâ orèng Nasrani, terserah. Èpadhâddhiyâ orèng sè nyembhâ apoy, orèng Majusi, terserah. Artinya apa? Ana' nèka tergantung dâri eppa' bân embu'. Mangkèn nèka, karena nèka ghi' mantan anyar, du'aaghi dhâr èpastèya ghâdhuwân pottra. Sampèyan sè ghi' ta' ghâdhuwân pottra mangkèn èdu'aaghi dhâr ghâdhuwânna pottra. Sè andi' pottra mangkèn terro namba'a, malar moghâ dhâr tekka hajhât. Kèng bilâ ampon tekka hajhât, la bânnya' pottrana, la bânnya' kompoyya, kabbhi dhâr dhâddhiyâ orèng sè èsaè. È dâlem akhlakka saè, èlmona saè, dhunnyana saè, sèngghâ ghu'-lagghu' bhâkal dhâddhiyâ orèng sè bhâkal dhâddhiyâ tabing dhâdhâna orèng seppona. Ternyata, kebahagiaan tertinggi ka'dinto adalah kebahagiaan di mana kalau kita punya anak luar biasa. Betul? Kaulâ nèka, Pak, bân sampèyan nèka. Makè la ta' andi' pèssè, ghuru ngabâssaghi ana' tom-nomtom sukses, bangga. Makè lapar ta' èkabâlâ. Tapè kaulâ bân sampèyan makè la bânnya' pèssèna. Tapè bilâ ngabâs ana' panèka ampon la ta' kor-akor, sennep ngabâssaghi. Èngghi? Iyâ, mon atokar na'-kana' kènè', ro ghi' nyaman, rebbhu'ân bal-balan, rebbhu'ân lèkèr, nyaman. Marè atokar langsung akor. Embiyan pa'-bapa' negghu' po-sapo, ana'na saparapana tokar. Sapa tokar? Ghâruwa maso' ka buruma, wan-duwâ'na. Padahal ghi' buru atokar. Ghâruwa mon na'-kana' kènè'. Mon rèng towa mon kadhung atokar, kadhâng 3 taon, 4 taon, pagghun ta' nyapa. Sè nyapa amalarat. Buru bâdâ kapatèyan otabâ embu'en sèdhâ, la buru entar kabbhi. Kèng kadhâng ghun rèk-lèrèkan. Pagghun ta' nyapa. Kèng mon nè'-kènè', nèka sè nè'-kènè' nèka akor, ma' bisa langsung akor. Jhâ' adâ' dusana. Adâ' dusana. Ghânèka ghi' ta' bernoda. Mon kaulâ bân sampèyan kan bernoda. Karena bânnya' dusana bernoda kaulâ bân sampèyan, èrè bâdâ. Bâdâ rèng èrèyan. Èdingngaghi. Èrè dâlem bidang kabhâghusân ollè. Ollè, ghi? Embiyan mangghi bâdâ orèng cè' lambâ'na embiyan èrè terro lambâ' kèya. Monggo. Sè ta' ollè nèka bilâ sampè' notop jhâlânna orèng. Paham? Notop jhâlânna orèng. Embiyan bâdâ tatangghâna andi' toko laris. Embiyan terro larissa kèya. Ollè. Abâssaghi dâ' remma carana nèng. Dâ' remma carana nèka. Èyatorè, ollè. Kèng sè ta' ollè notop tokona orèng. Apa polè pas èfitna, jhâ' mellèyan dâ' essa. Ghulâna camporan. Padahal ta' camporan. Padahal nèna bâ'na sè nyampor. Jhâ' mellèyan dâ' essa, aro bherrâs aro èkabâlâ mapan, ternyata enjâ'. Jhâ' mellèyan dâ' essa. Bân tao bân, mon ngakan dâ' essa ma' nyaman. Apa? Aro bâdâ paghuruna. Ejjin, wah. Oh, kabbhi bâdâ. Ta' osa bherri' ejjin, jâ, Ka'. Ghân lapar bhâi makè napa nyaman. Èngghi. Ta' osa bherri' ejjin. Ghân napa mon lapar, bâgi ka rèng sabâ. Parappa'na marè alandhu'. Wuh, mon ta' èbât-bât, yâ. Èbât-bât è dinna' ghi' ta' alos, maso' polè. Lanjut terros. Sampè' kodhu kedhong. Tolè busa buk-buk dinna'. Cekko'an, ghellèghèn. Wah, ngènom. Anapa? È dinna' la jhâ' lobângnga nè'-kènè'. Sè lèbât wacè' bânnya'an. Ngaracan gerrungan. Apa bhâi rè kanaè? Ma' rombongan dâ' iyâ, ko. Mangkana mon neng dâlem Islam, jhâ' pon mènabi adhâ'âr ka'dinto, ghâlânon, ka'dinto sapertello', sapertello', sapertello'. Mon èpossa'na. Sapertello'an kaangghuy dhâ'ârân, sapertello'an kaangghuy ènoman, sapertello'an kaangghuy nyabâ. Dhâddhi mon ngakan jhâ' sampè' tapegghâ. Mon dhâ'ârra Nabbhi alos, pajhâ' alos saburu ghâruno. Ma' ta' sehat, ta'. Jhâ' mon abâ' parappa'na lapar, duh, èkaèl du kalè langsung gellek. Kèra dua gellek. Ella sandhâ' ka dâlem tabu' pangoca', èsellip bârâmma. Ma' kol-bungkol dâ' iyâ pamaso'an. Sè lebur napa? Marè maso' sè panas, es, Pak, cellep, Pak. Dhâddhi posang sè dhinna'. Ma' cem-macem dâ' iyâ. Paso'è polè. Enga' pas ano. Cok kabbhi maso'. Marè ngakan-ngakan, ngènom es teler, es leter, boba. Boba, babo, boboho. Ngènom kabbhi, ella sana tarawih lebur monyèna. Kronang. Kronang. Kocak è dâlem, kronang, kronang. Khalifatu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, Sayyiduna Abu Bakrin As-Siddiq radhiyallahu anhu. Wah, iyâ. Jhâ' la ngokos dâ' dinna'. La maso'a ka otak lè totop. Wah, iyâ. Allahu Akbar. Nah, yun sediyun. La ngèdhâ'. Ojhur imam abah ngoca', "Tabbat yada Abi Lahabin wa tabb." Duh, tabbat la. Ya Allah. Ya Allah. "Man kasura akluhu kasura syarbuhu." Sapa orèng sè bânnya' ngakan bhâkal bânnya' ngènom. "Wa man kasura syarbuhu kasura lahmuhu." Sapa orèng sè bânnya' ngènom bân ngakan, bhâkal bânnya' dhâghingnga. "Wa man kasura lahmuhu dzubiha bis-sikkin." Mon bânnya' ghâllu dhâghingnga, dhuli bellè. Padâ bi' ghulâ, yâ. Yâ, rajâ. Kancana ghulâ ghânèka. Seserver bân ghulâ ghânèka. Tapè rèng lempo nèka bânnè kèng bânnya' ngakan. Marè dingngaghi. Ghulâ andi' kanca, padâ orna nyaman, ghi maghun koros. Kèng berarti ro panolangan. Jhâ' ongghuwân rèya. Panolangan. Ta' iyâ, yu? Mon bi' ibu rè sè lempo biyasana kèng noro' KB. Don lempo, wah. Sè asal langsing, bah langsong. Iyâ. Ceppo' kalessong dâ' remma. Asal langsing, wah langsung ceppo' kalessong. Ya Allah, ètotowa kana. Sè lebur apa? Binè'an ambu jhâ' noro' kabbhi. Wah, ngoca', "Andi' ana' poli?" Ta' tao lesso, yâ. Mellang. Mandhâ' ngandung polè. Padâ ngoca', "Èpakan apa? Mon andi' ana' tadâ' bânnya'." Ta' parcajâ ka Allah sakalè. "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Setiap binatang yang ada di bumi Allah, yang melata, beraktivitas, semua akan ditanggung rizkinya oleh Allah. Empèyan mon adhâ'âr, masalah dhâ'âr ghânèka, dimma jhâ' ta' osa alako. Jhâ' ta' alako la ollè berkat. Ara, kita parcajâ. Kita alako la ollè berkat. Jadi ya. Daripada sè tadâ'. Èghu'-ghângghu' ngara. Bâdâ sè ta' mèlo nasè', mèlo mie, perkes, Pak. Wae bukka', cret. Wae pasangan, ngono, apa, no? Bumbuna, was, was, was. Anganga, Pak. Bener? Mangkana. Orèng bârâmma. Marèn mon molè karè ngala' aèng kanga'. Iyâ, jurukong, Pak, mencos. Mendom. Tello' lèma'. Masih ding seddi'in. Matè. Matè. Ada mana lèma'-lèma', matè polè. Kampè kopèng apa? Abâ' ta' noro' ngoco' sambi kakan min sore dina. Oh, bârâmma. Masih adakah nikmat yang kau dustakan? Mie sudah kau dapat. Ilmu sudah kau dapat. Sembari kau bermain domino. Aduh, ket-ket. Ini mas teppa' sè kampè kopèng apa teppa' kamattowan. Aduh. Ana'na kapolong tèdung, mattowana kampè kopèngnga. Terlalu, terlalu. Can Bang Rhoma Irama. Sanè Bang Lo, "Ma' mattowana kampè kopèngnga." Pangoca', "Sampèyan manoro' amaèn." Pon, para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Malem, pon. Pokol bârâmpa, Lè'? Ollè bârâmpa, Tat? Sajjhâm. Alhamdulillah. Ko' ghi' amaèna dom. Ghi' amaèna sekkak è roma. Maju mundur. Ya, arapa? Wah, malolo mantan anyar sè maju mundur. Ko' patè èbâghi. Sakucè' towana apa ko'? Padâ-padâ bisa kèya, kèya. Oke. Hah? Allah, mandhâr padâ salamet. Mandhâr padâ saè. Panjhâng omor. Sehat. Mantan dhâddhi judhu bâris. Rejekkèna tuan rumah jhân lancar. Iyâ, ma, yu lamin kabbhi la. Kamu tuh langsung du'a, ya. Sip. Ora angka' tanangnga, jhâ' la nomer ono. Jhâ' pas nèng dâ' iyâ, jhâ' ta' sajjhâ, jhâ'. Jhâ' ta' èberri' ro pas nangès, ah. Ah, jhâ' ghun ngangka' dhi, ta' dâpa' 3 kilo, jhâ'. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin. Shalatan tunjina biha min jami'il ahwal wal afat, wa taqdi lana biha jami'al hajat, wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at, wa tarfa'una biha indaka 'alad darajat, wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairat fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha, wa ajirna min khizyid dunya wa adzabil akhirah. Allahumma barik lahuma wa barik alaihima wajma' bainahuma fi khair, warzuqhuma dzurriyyatan thayyibah nafi'ah fid dunya wal akhirah, wa yassir lahuma rizqan halalan thayyiban katsiran mubarakan fih min ghairi ta'abin ولا مشقة ولا ضير ولا نصب، إنك على كل شيء قدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار. يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الفاتحة. والله الموفق إلى أقوم الطريق. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على